Mir schwätzen hei vu Fall zu Fall iwwer d'Responsabilitéit. Mir hu gesinn, ech si responsabel fir dat, wat ech uriichten u Schued duerch mäi Feeler oder duerch mäi Fait. Mee et gëtt och nach aner Responsabilitéiten. Jo, souwäit ech mech kann also esou aus menge Coursen, aus mengen Droitscoursen erënneren, gouf et ëmmer esou eng Notioun vu Garde, wien huet d'Garde de la chose an dann ass dee responsabel vum Dommage, deen e mécht. Kanns de eis dat mol méi genau erklären, wat dat Also do hu Generatioune vu Juriste Kappwéi kritt iwwer déi, iwwer déi Geschicht. D'Notioun vum Code civil ass u sech, wéi oft, ganz kloer. Si seet, ech sinn net nëmme responsabel fir e Schued, deen ech uriichten, mee och fir e Schued, deen ugeriicht gëtt vun enger Saach, déi ënner menger Garde ass. Als Beispill, mäin Haus, vu mengem Haus fält eng Zill erof an engem op de Kapp an en ass dout op der Plaz. Da sinn ech responsabel, well ech hunn d'Garde vu mengem Haus, ech hunn d'Garde vun där Zill, déi deem Mënsch op de Kapp gefall ass. Meng Responsabilitéit. Do kënne mer dann iwwerens widderhuelen, wat mer och schonn am éischten Deel gesot hunn, Fir datt esou Saachen net zu Drame féieren, verséchert Iech gutt. Et kascht net immens deier an an esou engem Fall wéi deem dote kann et richteg, richteg deier ginn, dee Schued, deen entsteet. Vläicht do och eng Prezisioun, well ganz vill Leit sech dees net ëmmer esou bewosst sinn, Och wann ech Proprietär nëmme vun engem Terrain sinn, vun enger Kouwiss, wat och ëmmer, sinn ech responsabel fir e Schued, deen déi Wiss kann uriichten. Sief et, datt zum Beispill e Bam op där Wiss steet, de Bam ëmfält Nee, de op en Bam ass Auto e an ech wonnerbaart en Schued Beispill, uriichten. well ech dat doten an der Praxis gesinn hunn, datt e Mënsch e Bam huet, um Rand vun enger Strooss an näischt Béises denkt an iergendwann fält dee Bam effektiv op en Auto a riicht do en zimlech beträchtleche Schued u fir deen e selbstverständlech als Gardien vun deem Bam verantwortlech ass a priori. Gutt, dat ass also den einfache Prinzip, ech hunn eng Saach, déi Saach riicht ee Schued un, ech sinn haftbar. Mee dorëmmer kann een elo brodéieren. Wini hunn ech d'Gard vun enger Saach? Mäin Auto leeft hannerzeg, well ech d'Handbrems net ugezunn hunn. Bon, dann hunn ech souwisou e Fait, mee den Auto, deen ech ënner menger Gard hunn, riicht en Accident un. Dat ass nach einfach. Mee elo fiers du mat mengem Auto. Hunn ech dann d'Gard vun deem Auto, well et mäin ass, oder hues du d'Gard vum Auto, well s du d'Maîtrise driwwer hues? Du reits op mengem Päerd. Hunn ech d'Gard, well et mäi Päerd ass, oder hues du d'Gard, well s du d'Zigelen am Grapp hues. An esou ass dat viru brodéiert ginn. A wéi gesot, do si Bicher, awer wierklech Bibliothéike geschriwwe ginn, wini a wat fir engem Fall wien a wisou responsabel ass. Do gëtt et all ganz witzeg a Gänsefüßchen. Et ass ni schéi, wann ech ugesicht ginn an enger Affär, mee als Beispill, E Polizist erschéisst en Hond, well deen u Schof geet. Well den Hond e Juegdhond ass a mengt, keen Ënnerscheed mécht tëschent Wëld oder Schof, da gëtt de Staat verurteelt, well de Staat de Gardien ass vun der Kugel am Revolver vum Polizist. Dat heescht, do gesäit ee wéi wéi wäit esou Saache kënne goen iwwer déi juristesch Notioun vu Garde, wien ass juristesch gesinn, legal gesinn de Gardien vun enger Saach. Du hues grad virdru schonn e bëssen ugeschwat, Autosaccidenter. Ech mengen, d'Autosaccidenter ass eigentlech esou ee vun den Haaptmatièren vun 1382, 1384 vum Code civil, wou ganz vill driwwer debattéiert gëtt. Ech sinn also responsabel fir Schued, deen ech uriichten. Dat ka sinn, wéi mer an der éischter Sendung gesinn hunn, de Prabbeli, deen ech opmaachen an ech steechen en Aen aus. Dat ass awer meeschtens oder ganz oft an der Praxis sinn et eben d'Autosaccidenter, déi a Fro kommen an déi ginn effektiv gereegelt op Basis vun exakt deene selwechten, deene selwechten Artikelen. Virdrun has de schonn dovunner geschwat, wann een anere mat mengem Auto fiert, wéi ass do d'Situatioun? Ech ka mer virstellen, datt et jo och dovunner ofhänkt, Ob ech deem elo fräiwëlleg mäin Auto ginn oder ob zum Beispill ee vu menge Kanner sech de Schlëssel hëlt a mam Auto ënnerwee ass, etc. Wéi sinn do déi verschidde Situatiounen? Extrem, extrem komplex an du kanns verschidde Responsabilitéiten hunn, déi sech enchaînéieren. Et gëtt awer ëmmer nëmmen eng zréckbehalen. Mee natierlech, de Chauffer vum Auto ass zum Beispill de Salarié vun deeër Firma, deer hiren Auto et ass an e fiert voll duerch Rout. Dann huet dee jo e grave Feeler gemaach. Selbstverständlech ass en da responsabel, 1382, fir de Feeler, deen e gemaach huet. Dat ass keng Diskussioun. D'Firma ass juristesch Gardien vum Auto. Och wann de Chauffeur domadder fiert. A si ass virun allem responsabel fir hire Préposé, gëtt dat genannt, dat heescht fir hire Salarié. Et ass een nämlech net nëmme responsabel fir dee Schued, deen een uriicht selwer, et ass een net nëmmen. responsabel fir de Schued, deen ugeriicht gëtt duerch eng Saach, iwwer déi een d'Gard huet. Et ass een och responsabel fir Schued, deen ugeriicht gëtt vun engem senge Kanner, engem sengen Déieren, engem senge Salariéen. Dat ass elo eng Opzielung, déi e bëssche komesch kléngt, mee genau esou, genau esou ass et. Wann also mäi Salarié dir e Schued uriicht, da sinn ech derfir responsabel. Datt ech eventuell e Recours géint en hunn, well hien e rise Feeler gemaach huet, ass eng aner Fro. Mee wann hien a mengem Déngscht a während der Déngschtzäit engem e Schued uriicht, sinn ech als Patron duerfir responsabel. Wéi ass et dann, wa mäin Auto geklaut gëtt an den Déif riicht e Schued mat deem Auto un? Do si mer nees an der Notioun vun der Garde. Wien ass winni juristesch gesinn de Gardien vun enger Saach? Am Prinzip sinn ech ëmmer nëmmen da Gardien vun der Saach, wann ech selwer oder ee vu mir Autoriséierten dat mécht. Du hues virdu gesot, Wat maachen ech, wann d'Kanner e klauen? Jo, da sinn ech nach ëmmer responsabel, well et si meng Kanner. Da sinn ech zwar net méi responsabel als Gardien vum Auto, mee da sinn ech responsabel als als Erzéiungsberechtegte vun de Kanner. Ganz wichteg, et ass ee responsabel fir de Schued, deen engem seng Kanner uriichten. Do hu mer ganz konkret Fäll gesi wou ganz grousse Schued ugeriicht ginn ass duerch Kanner, déi Saachen zum Onwee gemaach hunn. Mee dogéint kann ee sech assuréieren, an ech mengen, dat ass den Haaptmessage vun eiser Sendung, jo, mir hunn et eng Kéier gesot, mee et kann een et net oft genuch soen, well wa Leit do sëtzen, déi op eemol mussen eng Millioun bezuelen, wat normal Leit sinn, déi normal schaffe ginn, hir ganz Existenz ass ruinéiert, si verléieren Hab a Gutt, awer littéralement, si verléieren hiert Haus, fir dat ze bezuelen. An dobäi wier et esou einfach, sech mat enger klenger Assurance dogéint ofzesécheren, dat kascht wierklech kee Verméigen an am Fall, im Falle eines Falles ass een dann awer ofgeséchert. Eng Kéier fir op d'Autosaccidenter zréckzekommen, déi berühmte Situatioun, ech fueren am Auto an et rennt ee mer hannendrop. Puh. Deen ass automatesch haftbar dofir? Eent vun deene grousse Viruerteeler, Nee, ass en net. Selbstverständlech gëtt et eng Présomptioun, well jo och de Code de la route seet, ech muss zu all Moment mäin Auto an der Gewalt hunn. Dat heescht, wann ech deem aneren hannendrop rennen, sinn ech a priori responsabel, mee net ëmmer. Zum Beispill wann dee virdrun op enger villbefuerener Strooss, komm mir huelen einfach emol d'Avenue du 10 septembre, esou eppes wou awer vill Trafic ass, op eemol abrupt bremst an ech kann dann net méi anescht wéi em drop ze rennen, well ech esou schnell jo net ka reagéieren, dann ass hie responsabel. Dat heescht, et ass guer keen Automatismus. Jo, et ass Üblecherweis ass e staarken Indiz do, datt deen, deen drop gerannt ass, Schued huet, mee et ass net automatesch an ipso facto esou. An da kënnt et, wéi gesot, och nach ganz oft derzou, datt Responsabilitéite gedeelt ginn, well ganz oft geschéien Accidenter jo, wa mer éierlech sinn, e bësselchen aus enger Mëschung vun zwee. Jo, deen een huet vläicht d'Virfaart geholl, mee et wier näischt geschitt, wann deen aneren net gerannt komm wier oder besser opgepasst hätt oder net grad op säin Handy gekuckt hätt oder. An der Theorie ass et oft schwaarz-wäiss, an der Praxis ass et oft gro-gro. Voilà. Mir haten d'lescht Woch scho gesinn, de strofrechtleche Volet, zivilrechtleche Volet. Vläicht just e bëssen iwwer d'Prozedur. Dat ass jo a sech net déi selwecht Prozedur, ob ech elo um Penal oder um Civil meng Dommagen akloen. Et ass u sech méi einfach, ech hänke mech un e Strofprozess drun. Dat heescht, wann deen, dee mer de Schued occasionnéiert huet, poursuivéiert gëtt, dee Moment froen ech beim Strofriichter d'Indemnisatioun. Et huet awer Nodeeler. Et huet Nodeeler, well leider Gottes déi Strofverfahren hautdesdaags oft ganz, ganz laang daueren. Do si Fäll vu Brandstëftung, déi eréischt no zwee Joer an d'Sëtzung kommen oder no dräi Joer an d'Sëtzung kommen. An esou laang wëll a kann ech ënner Ëmstänn jo guer net waarde fir indemniséiert ze ginn. Bei Autosaccidenter, fir op déi zréckzekommen, ass et jo meeschtens esou, och do soll ech mech dann net iwwer den Dësch zéie loossen, besonnesch wann et déi selwecht Versécherung ass, mee meeschtens ass et esou, datt d'Assurancen sech eens ginn, datt gesot gëtt op Basis vun där grousser Experienz, déi se jo och hu vun deene Saachen, da komm dee war responsabel oder dee war responsabel, da komm mir deelen et oder een iwwerhëlt deem aneren säi Schued. Am Prinzip kënnt et do ganz, ganz seelen zu Constitution de partie civile, esou nenne mer dat am Rahme vun engem Strofprozess, well schonn déi Intérêt civil, esou nenne mer den Zivilschued, virdru geregelt ginn ass. Mee och do géif ech am Eenzelfall roden, besonnesch wann de Schued méi héich ass. Mech net einfach nëmmen op dat ze verloossen, wat eng Assurance proposéiert, mee och Rot ze huele bei engem Affekot an ze soen, hei, kuckt Iech dat emol eng Kéier un, ass dat dote raisonnabel, sinn déi Montanten richteg, déi do ugebuede sinn, oder dee Partage de responsabilité, schéngt deen Iech an der Rei ze sinn? Do hu mer awer scho ganz oft erlieft, datt dann mat engem gudden Argumentaire d'géigneresch Assurance duerchaus bereet ass, nach eng Kéier e klengen Effort zousätzlech ze maachen. An domadde wier mer dann och schonn um Enn ukomm vun eisem zweeten Häppchen iwwer d'Responsabilité civile. Ech hoffen, et huet Iech nees gefall, et war informativ a mir freeën eis allen zwee, Iech erëmzegesinn, wann et heescht Vu Fall zu Fall.